Na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 13, mwei wa thanthatũ, mwaka wa 2026. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo watinda ata. Nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na twĩamba kũnengeleelya maũvoo ala tĩmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Umepata na bubuasi kwa sababu siku zako zimebaki chache kama rais, kwa sababu wananchi hawa watakupigia kura ya kwenda nyumbani. Ũlei kwasya Mũsumbĩ Ruto nũtelemile nũndũ nũmanyie kana Akenya nĩmeũmwĩnũkya 2027. Mũkamba vala twavika oyu, tũkesa kũya mwana ũngĩ avikĩe kĩwango kya Kalonzo wa Musyoka ĩthe nĩwaelewa Kenya yonthe. Nĩtũkua ĩvinda ĩnene. Wambua Kanani kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa Kalonzo ũsakũaninĩ wũkĩte. Hizo pesa ambazo zimepelekwa kwa Ministry of Health, hizo pesa zingegawiwa counties kwa sababu health ni devolved. Daniel Leyumbia kwendekethya ilovia ila ivanĩĩwe mũvĩa wa ũiiti inengeleanĩlwe silikalĩnĩ sya kaunti. Nĩtũũkũlya atongoi maitũ ala twasakũie makekĩe kĩnandũ kya mwaitũ akũũ na andũ ala matetonya, kĩkaetwe kũu ndũanĩ, kĩkathũkũma, andũ maitũ makatetheka. Na atongoi kũkũlw'a mavĩtũkĩthye kĩnandũ kya ũtetheesya ene nthĩ ala ma ũkwati wa nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana Mũsumbĩ Ruto atialĩte mĩthenya mĩvũthũ ta mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa Akenya makamwĩnũkya 2027? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana Mũsumbĩ Ruto atialĩtye mĩthenya mĩvũthũ ta mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa Akenya makamwĩnũkya mwakanĩ wa 2027? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ, kwa vamwe nĩmaasya kana makanengane mũtongoi ũmwe ũla ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident kumya President William Ruto kĩvĩlanĩ. Mayasya President atolikĩtwe nĩ wia nũndũ nũminĩte ũmanya kana 2027 akavetwa kĩvĩlanĩ kĩu. Nĩmaendeea kũmũtũla mũtĩ President kumana na syĩko sya ũmaamai na ĩvithũkĩa ta yĩla yĩnatwaiwe kanisanĩ wa All Saints Cathedral Wakatano mũvĩtu nĩ imaamai maikũlya ndaĩa ĩnenganwe nyũmbanĩ sya ũthaithi. Maneena ndeto ii yĩla me indambũkanĩ sya ũteti mũthenya wa kelĩ kũũya Western. Osea Kĩmanzi nĩũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩngwĩthĩwa ndiũnengeleelya mo matũvikĩa. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Wambua Kanani, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩkale ĩkwatene na kũũngama ĩtina wa ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, ayasya kana mũtongoi ũũ yu nĩwe kĩtuĩ kĩnene kĩla kyaĩlĩte ũnewa mwanya wa ũtongosya nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ wa 2027. Nĩwaumya ũkany'o kana kũema ũkwata Kalonzo mbau mwakanĩ ũkĩte nĩkũtonya kwonzya ũteti wa mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ũteti wa nthĩ ya Kenya, na kĩĩ kwothothea kũema ũkwata mũtongoi ũngĩ mũseo wa kũtongosya nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ yũkĩte. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Wambua Kanani, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kĩla waweta kana Kalonzo no watiĩle akwatĩlĩle nguma sya mbaĩ ya Mũkamba katika ngasi sya ĩũlũ sya siasa va nthĩ ya Kenya, na nĩwaĩle kũkwatwa mbau twelekele ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Vala wĩ 2027 yavika, ũmanyae ve na mwana waitũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, our former first president. Ũla wenyu ũtongoesye ĩla ĩkwĩta alternative. Oyu maile alternative government. Oyu nĩ opposition. Na mwasisya nesa, Mũkamba vala twavika oyu, tũkesa kũya mwana ũngĩ avikĩe kĩwango kya Kalonzo wa Musyoka ĩthe nĩwaelewa Kenya yonthe. Nĩtũũkuanga ĩvinda ĩnene. Kanani nĩwakany'a kũlea kũsapoti Kalonzo kĩthitonĩ kyake kya kũanĩa ũsumbĩ nĩ kwonzya mbaĩ ya Mũkamba kĩsiasa, ũla ũweta kana ũtw'ĩka na ũteti wa Kalonzo nĩwĩtĩkĩlĩtwe nĩ mbaĩ ila ingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Na yu, aa mwaitũ, mwakinyie mwamba, na mwasyaa mwana etawa Kalonzo wa Musyoka. Ti ũw'o? Me na tata. Na mwaea mwana ũsu, na oyu, eũta kĩla kona ya Kenya. Tũtonya kwĩthĩa twĩ na kakuata. Tũũke kũu 2027, twambe kwĩwa Ngai nũkwenda kĩvĩla kuma kũndũ kũngĩ, na itũ na mwana waitũ. Ũu nũseo? Nĩwakũlya ene nthĩ kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper na kũtambany'a nake savalĩnĩ yake ya kũthi Ikulu mwaka twathi, vala waweta kĩthito kya kwĩthĩa na ngwatanĩo ta mbaĩ ya Mũkamba nĩ kwongela ĩvuso ĩnene ya kwĩthĩa na vinya wa kĩsiasa sya ĩũlũ va nthĩ ya Kenya. Mwana witũ wenda kwosa kwa mũnenge kula sitũ. Twĩyĩomane 2027, kula sitũ sya Ũkamba, tafadhali, tũnenge Kalonzo wa Musyoka kula nĩ kenda naitũ tũkwate maendeeo ala me Kenya ĩngĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Doctor Daniel Yumbya, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, nĩwakosoa silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩnandũ ĩũlũ wa mawendekethyo ala mekĩtwe nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2026, 2027. Yumbya aineena kũya mĩsyanĩ Kangundo aweta kana silikalĩ ĩvathĩĩe kĩmanza kĩnene kwĩ mũvĩa wa ũiiti. Eweta kana ilovia isu syaĩle ũnewa silikalĩ sya mũtiũũko, nĩkwĩthĩwa nĩsyo ikwatĩĩe ũiiti na ũima wa mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Boni Mũtĩsya e na maũvoo. Ĩvindanĩ maoni kĩvathũkany'o maendee na umĩla kũkony'a mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027, Daniel Yumbya aweta kana kĩmanza kĩla kĩvathĩĩwe maũndũ ma ũiiti ve waĩlu ilovia ithi ivikĩe silikalĩ sya mĩtiũũko. Nachukua nafasi hii kuungana na United Opposition kukosoa ile bajeti ambayo imesomwa. Niliona ya kwamba Wizara ya Afya imepewa kitita kikubwa sana cha pesa, na kwa sababu health imekuwa devolved, hizo pesa ambazo zimepelekwa kwa Ministry of Health, kingepewa, hizo pesa zingegawiwa counties, kwa sababu health ni devolved na counties ndio wana deal na hiyo health. Aendeea na kũkosoa mũvango ũyũ, aweta kana nĩ mavĩtyo silikalĩ ya katĩ kũvatha ilovia mbingĩ mũvĩanĩ wa ũiiti, o ĩla masivitalĩ maingĩ isionĩ sya ndũanĩ me ungu wa silikalĩ sya mĩtiũũko na methĩĩtwe me mavinyĩĩku. Hivyo basi, seneti haingekubali pesa hizo zipitishwe zipelekwe kwa national government, ili hali national government kazi yake ni referral hospitals ambazo si zaidi ya tano, na counties ziko na mahospitali karibu 14,000. Kwa hivyo basi, hizo pesa wamepewa na zingine yao ni policy kulingana na constitution. Kwa hivyo, wenye walipitisha hiyo budget walifanya makosa makubwa sana, hasa kwa upande wa afya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aendeea na weta kana ũima wa ene nthĩ nĩ wa vata vyũ, na ve waĩlu ĩngĩ silikalĩ sya mũtiũũko nasyo kĩmanza kĩla siũkwata syĩkĩthye kana maũndũ ma ũiiti nĩmaĩla isionĩ syonthe, na ve waĩlu silikalĩ sya mũtiũũko syendee na ũkwata mbau maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ na kũvathĩĩa mĩvĩa ya ũiiti ilovia mbingĩ. Na ninahimiza counties nao, ile bajeti yao wamepewa, watakapokuwa wakipanga, wahakikishe ya kwamba pia wamepatia afya ama health kiwango kikubwa cha pesa zaidi, ili waweze kuchunga afya ya wananchi. Nasema hivi kwa sababu a healthy nation is a working nation. Kama wenye nchi ama mwananchi ni mgonjwa, hawezi piga kura, hawezi kufanya kazi, nchi hawezi kupata mapato. Kwa hivyo ni vizuri kuanzia county governments na national government wahakikishe ya kwamba wagonjwa wetu ama watu wetu wako na afya nzuri, wamepewa matibabu yale yanastahili, ili tuweze kuwa na healthy nation na tuwe na productive nation. Kauntinĩ ya Masakũ, kuma mĩsyanĩ Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Wĩto nĩwaumw'a kwĩ atongoi ũndũ ũmwe na silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩmathasya mĩtalatala mbungenĩ na kũvĩtũkĩthya kwĩthĩwa na kĩnandũ kya kũmatetheesya ene nthĩ ma ũkwati wa nthĩ ala akũũ o ũndũ ũmwe na ala me mamutha me mwanya kũĩkĩĩthya maina nyama. Wĩto no waumw'a nĩ ũmwe wa andũ ma ngoo ya ũlau wodinĩ ya Kasikeu kavindanĩ kala eũmbanĩsye ene nthĩ ma ũtũi wa Kĩtulu Wathinĩ kũmwakĩa ũmwe wa mwaitũ kuma kĩsionĩ kĩĩ na ũla nĩ mũkũũ na nĩ ndiwa kwĩkĩa ngithĩlo thĩna ũla wĩthĩĩtwe ayũvĩtĩla. Titus Makau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Julius Yũlũ aineenea wodinĩ ya Kĩtũlũ Wathĩnĩ wodinĩ ya Kasikeu kavindanĩ kala ĩtongoesye ndũa ĩĩ kũmũtetheesya mwaitũ ũmwe na ũla nĩ mũkũũ na ndiwa kĩsionĩ kĩĩ kũmwakĩa nyũmba kũĩkĩĩthya nĩwaeka kũnyamaa. Nĩwaweta aingĩ ma ene nthĩ ta methĩĩtwe mayĩsĩla mawũmũ, ĩndĩ ndongoi ila nzakũe ta itosaa mavata moo na ũito ũla waĩlĩte. Nĩtũkũlya atongoi maitũ ala twasakũie mathi vaaya kaunti, tamo matũrepresentiĩte vau, maĩlĩte ũvĩndũa mĩao ĩmwe, makekĩa syĩndũ, makaete mĩswada vu mbungenĩ, makavĩndũa, makekĩa kĩnandũ kya amwaitũ akũũ na andũ ala matetonya, kĩkaetwe kũu ndũanĩ, kĩkathũkũma, andũ maitũ makatetheka. Lakini ve yanya ĩtiĩtwe vu, twamatũma katũwakilishe, matwĩsũaa vyũ. Ve yanya ngwona ĩtiĩtwe. Maenda vu ũkethĩa mũndũ nũkwete, lakini mũno mũno ene vuĩ yake. Twenda mũndũ, tĩthi wĩthĩe mĩao ĩmwe nĩtwatwaa twarekebisha ũwe mwone mũswada ndĩũkitia amwaitũ ala matetonya na andũ akũũ na andũ ala disabled me kũu isionĩ. Vethwe kĩnandũ syoo vatonyeka sya kĩla mwei sya kwĩtetheesya ĩla me kũu. Ndeto sya Yũlũ nĩsyakwatwa mbau nĩ mwaitũ ũũ vala wooneka aitũngĩa ma ndũa yake mũvea nũndũ wa kwĩyumĩlya kũmũtetheesya, ayenda methĩawa na ngoo ya ũlau kwa mũndũ w'onthe ũla wĩ na vata. Mimi nataka nyinyi yote kwa Mungu amubarikie nyinyi yote. Ukienda nyumbani, muombee Mungu kila kitu chochote, kila mtu apate. Mheshimiwa ni huyu anasimama, tunasimama mimi na ndugu yangu. Asanteni sana, Mungu atubariki. Kwoou Ngai atũtethye twĩthĩwe mũamba mũseo na mũuo mũseo. Na nĩngũtũnga mũvea mũnene kwenyu. Nyie ndyaaona kuma ĩla nasyaiwe nĩ mwaitũ, ĩndĩ Ngai nĩ mũseo mũno. Ũmũnthĩ nĩathimĩte mũke kwa Cecilia Mwĩkali. Ĩtawa ũũ? Ĩtawa Cecilia Mwĩkali, eka mwĩlĩ. Ĩngĩ Yũlũ nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩkĩa ateti kĩthiminĩ matanamba kũmasakũa kũmatongoesya, nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmasakũa ndongoi ila mbaĩlu. Ĩla tũkũsakũa nini, sisya mũndũ ũla ũsakũa mbee ena vinya ata wa ũthi ũthũkũma. Ndũkanenga, ndũkakũne kula oou, ũkethĩa nĩwona mũndũ woka, na nĩwoka ũneenie, ovaka ndeto syĩ na mũyo mũno, na ũnenge silingi 100, na wamwĩtĩkĩla, wata kula yaku. Silingi 100, ĩla ũkwasya ng'anya nĩw'o nĩkumya nesa, nake ũnenge 100, watele kula yaku, na mũndũ ũsu athi vaaya ndotũngĩla ngalama yake, na through kũmĩtũnga nĩmwamba kwaanwa nake, kwoou mũtĩ ĩmwe nake nĩnyw'ĩ mwaũmĩa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kasikeu sub-kauntinĩ ya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mimi nataka nyinyi yote. Atongoi ma ndũanĩ nĩmendeka makwatae mbau imanyĩsyo sya kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya ũnenga andũ ma mũika maũtũĩka kĩvathũkany'o na kwĩkwatĩa myanya ya mawĩa. Kĩĩ kyaumbũlwa kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amanyĩw'a 450 na ala mamina momanyĩsyo matetheew'e nĩ mũvango ũmwe na ũla wolotete kwĩkĩa vinya ene nthĩ a mũika ala meĩkonetw'e nthĩnĩ wa momanyĩsyo aya. Nĩmakũlya mũyũmbe wa Kamũkunji aendee ũkwata mbau kĩsomo kyoo kya ĩũlũ nĩ kana matonye kwaĩlya ũnĩ woo na ĩngĩ kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Neenaa kavindanĩ kala watongoesya amanyĩw'a 450 na ala nĩ amũika kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kamũkunji Yusuf Hassan nĩwawetaa kana ve na vata silikalĩ na atongoi onthe kũkwata mbau movundĩsyo ma mawĩa ma moko kwa amũika, aithingĩlĩla kana amũika onthe nĩmaĩlĩte ũkwata ũtũĩka wa kwĩyĩendeesya mathayũnĩ moo, o na etha maumĩte va. We are bridging the gap between the secondary schools and universities. We put a lot of emphasis in pushing our youngsters to go to university. But as you know, with our educational system, there are thousands of young people who fall into the cracks and are not able to continue to university or have no even interest in university studies. But they are talented, they have skills, and these are the people that we are now addressing. This is a very big gap in our empowerment program, and it has worked very well because we've taken youngsters from very desperate communities. Mũtongoi ũũ nĩwawetaa kana nũkũendeea kũkwata mbau onthe ala mena ndoto ya kwĩyĩũngamĩa, na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya YMCA. I'm delighted we'll be able to take a large number of youngsters who are idle, unemployed, or maybe were at the risk of falling into criminal activities, to give them a purpose, self-esteem, the recognition and support, and to push them to get into the job market or to be self-employed. Ya, ile ningehimiza graduates ambao wanatoka ni waende wa make sure kwamba wametumia hizo skills kutafuta ajira na pia kuanzisha biashara ili wasiwe idle, wapate kugenerate income ambayo inaweza saidia wenyewe na familia zao. Amwe ma amanyĩw'a na ala maminũkĩlya masomo moo nĩmaweta kana maũvundĩsyo asu nĩmeũmatetheesya mũno kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũmavathana na mĩtuo mĩthũku. We are given skills na pia hapa tutapewa startup tools for biashara zetu. Wenye wamefanya makeup, they are going to be given the accessories where they can start their own businesses. They are not going to depend on the constituency for something. Kali kujinufaisha ni ile yenye saa, unajua huku hivi ghetto mahali tunatoka, kuna zile problem za stima sana sana. Kwa ploti nini, hapo ndo sasa naweza patia kipato changu cha kula na kila siku. Ni ile tuongeze tu kuendelea kusoma hivi, kwa hiyo tumefanya ni grade 3. Sasa nafaa tufanye grade 2 then 1. Boy wa street, nilikuwa tu na suffer suffer, nalala kwa zile nyumba za 50 50, lakini sasa hii niko na mahali ya kulala. Nimeweza kupata kusoma kidogo. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make mwaka mweũ, tũsyokelele ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na twĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana Mũsumbĩ Ruto atialĩtye mĩthenya mĩvũthũ ta mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa Akenya makamwĩnũkya 2027? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Raphael Tito 7392 easya Ruto ni one term president. Savali Bernard akasya ĩĩ, Mũtũa Mũkamba 9767 akasya ĩĩ, tene tene vaitei. Ila ingĩ Kitui South, ve mũndũ ũkwĩtwa Aaron Sitola easya ti w'o, nũndũ vai mũvinzani wa Ruto 2027. Nũseo nũndũ wa maũsũngĩo asu. Na ĩndĩ tũsisye nao ngalĩkonĩ ya kũya ngalĩkonĩ ya Facebook, ũndũ andũ masũngĩĩte. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, ve andũ mekwasya kana Peter Musembi easya ĩĩ, Martin Mutinda onake akasya ĩĩ, Mike akasya ĩĩ, Titus Kara aĩtye ĩĩ. Na ĩndĩ ũngĩ eĩtwa Elizabeth Mwende easya isu sya Kalonzo no siasa, do you expect him to say otherwise? Na ĩndĩ wa mũthya, Mũsaũ Mũsyoka easya ĩĩ, na Kennedy Mwendwa onake aĩtye ĩĩ. Na ĩndĩ tĩsyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ 23915. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa. Kwondũ kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 444000, kana kwĩsĩla 0791 444000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings, savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Syaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atei ma makũyũ mũonza na ala manasiĩtwe nthĩ ya Tanzania kuma matukũ 31 mwainĩ wa katatũ nĩmavikĩie kũsyokethya vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa mũvĩa wa maũndũ ma ũkanganĩ kũlikĩlĩĩla katĩ. Atei aya nĩmathokiw'e nĩ enda moo na anyanya na maovisaa ma mũvĩa wa Kenya Maritime Authority, vala kwĩanana na maovisaa ma Kenya Maritime Authority, mũonza aya meekĩiwe mbĩnĩ kũũya nthĩ ya Tanzania maikonanw'a na ĩvĩtyo ya kũmakĩlya na kũmakua athamĩĩi ma nthĩ ya Congo na Burundi. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala mavokea atei aa ma makũyũ, director mũnene mũvĩanĩ wa Kenya Maritime Authority, Omai Nyarandi, nĩwawete kana mũonza aa manasiĩtwe kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ mayĩsilĩlwe kũkonw'a na ĩvĩtyo ya kũmakĩlya athamĩĩi kana immigrants kuma nthĩ ya Congo na Burundi. Ujumbe 31st of March. Nafikiri ndio hiyo jambo ilitendeka. Nilipata hii habari kutoka kwa mwenzangu wa Tanzania, akanipigia simu usiku, waziri alikuwa nje, akanieleza, "Bado mtaenda kazini nje na wenzako na wenzenu na wale wengine wote seafarers. Lazima mfuate sheria, mkuwe nyinyi ndio sura ya Kenya, kwa sababu mkifanya kazi mzuri, tuta attract wengine ili seafarers wapate kazi." Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy na wĩnzi wa mavia ma lato, Ali Hassan Joho, nĩwawete kana mũvĩa ũũ nũnakwatĩanĩte na nthĩ ya Tanzania nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mũonza aa nĩmavikĩĩa kũlekywa na kũtũngwa vaa nthĩ ya Kenya. I assure you, kama waziri wenu nitawasimamia kwa hali na uwezo Mwenyezi Mungu ambaye ataniwezesha. There is no excuse. I'm your minister. And because I'm your minister, I have to serve you. To serve you diligently, with commitment. Ĩngĩ yu Joho nĩwamakũlya kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao kavindanĩ kala makũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo, vala yu wathana kana silikalĩ nĩĩkĩĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya athũkũmi ma ũkanganĩ nĩmamanzĩwa mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya nthĩ sya nza. As government, we are working very hard. Mliona rais alikuwa Norway juzi na amesign mambo ya kubeba mabaharia. Sisi tumesign the new COC's recognition with Singapore, we have signed with Saudia, hizo meli za mafuta, na tayari hata as we speak, kuna vijana wetu tayari washaingia katika meli za Saudia. Tumesign sahi na Singapore our COC recognition. So meaning Singapore can now recruit from Kenya, which will give us a bigger opportunity, meli kubwa, malipo mazuri, safari nzuri. Hizi za hapa ni mzuri, lakini ni za hapa hapa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto nĩwakomana na ene nthĩ na kũmaelesya vata wa makundi kana sacco, ayasya nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mbesa sya mwene nthĩ. Aineena atambũkĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Masinde Muliro, kauntinĩ ya Kakamega, na vala eatĩanĩte na atongoi kĩvathũkany'o evo Musalia Mudavadi, Spika wa mbunge nene Moses Wetangula na atongoi angĩ. President Ruto nĩwavingũe ĩmwe ya sacco ici, kana shirika sacco, ayasya nĩkũtetheesya ene nthĩ mũno nthĩnĩ wa kũia inando syoo, na maĩkĩĩthĩsya vata wa sacco ĩsu na ĩla atongoi aingĩ nĩ amemba mayo. Kwa hii shirikiano ya sacco, kwa sababu takikana na ile ya Nzoia pia. I am delighted to join you today for the launch of Shirikiana Sacco, a landmark moment in our journey towards economic empowerment, financial inclusion, and shared prosperity. Shirikiana Sacco is a platform through which ordinary citizens can organize their savings, access affordable credit, build enterprises, create opportunities. Ile Hustler Fund ambayo ndugu yangu anasimamia kwa sasa imefikisha pesa ambayo imetoa kwa wananchi bilioni 90. Imefika kwa wananchi. Na ndio mimi nafurahi sana kuwa katika kikao hiki, kwa sababu leo hatujakuja hapa siasa, tumekuja hapa biashara. Tumekuja kupanga maisha ya wananchi. Nasema hivi, katika taifa letu la Kenya, tuko na wananchi ambao ni members wa SACCOs na cooperatives, wananchi zaidi ya milioni 8. Nataka niwahakikishie ya kwamba cooperative law, sheria ya kusimamia cooperatives, iko bunge, tunarekebisha ndio tuhakikishe ile mambo ya zamani ambayo saa zingine members wanapoteza pesa zao, ndio tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na SACCO iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. The name says it all. Shirikiana. Come together, work together, grow together and prosper together. Kwa hii launch ya Shirikiana SACCO. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, twose ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya Facebook. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, kana Mũsumbĩ Ruto atialĩte mĩthenya mĩvũthũ ta mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa Akenya makamwĩnũkya 2027? Tĩ ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwasya ũsu nũkwasya vai mũvĩnzanĩ wa Ruto, no ala Akamba ma KKK. Ĩndĩ matavye makoona na metho. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwasya, etwa Frezo Mula, akasya, "Nĩnaleana na Kalonzo, ũsu wake nĩ ũvũngũ." Nake wa mũthya Francis Matthew easya, "Iyo nayo ni ukweli." Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Tyamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethete. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ. Kwa vamwe nĩmasya kana makanengane mũtongoi ũmwe ũla ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident kumya President William Ruto kĩvĩlanĩ. Mayasya kana President tolikĩtwe nĩ wia nũndũ nũminĩte ũmanya kana 2027 akavetwa kĩvĩlanĩ kĩu. Nĩmaendeea kũmũtũla mũtĩ kumana na syĩko sya ũmaamai na mavithũkĩa ta yĩla yĩnatwaiwe kanisanĩ wa All Saints Cathedral Wakatano mũvĩtu. Nĩ imaamai maikũlya ndaĩa ĩnenganwe nyũmbanĩ sya ũthaithi. Maneena ndeto ii yĩla me ndambũkanĩ sya kĩũteti mũthenya wa kelĩ kũũya Western, o tondũ Hosea Kĩmanzi watũelesya. Maineenea kũya Shanda, Mumias East, kaũndĩnĩ ya Kakamega, atongoi aa ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaweta Mũsumbĩ William Ruto tovalũkĩte mũno ũtongoinĩ wake, maiweta kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei ĩkaumya mũkiti ũmwe wa ũsumbĩ kũmwilitya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah wanatukana mimi na Ruto. Ruto analia ati miaka 40, miaka 40. Ndiyo, miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Na mipango marudufu na wananchi wa Kenya, msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo, anakwenda Kakamega. Anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki ambacho hakiogopi. Mpaka sasa hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? O wĩ o vo, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ayumanĩa syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ, na mũno ĩvindanĩ ĩla ngalĩko ya ũlei ĩnasoma mbanjeti yoo. Jana peke yake ameamrisha tena kanisa la ACK, headquarters ya Anglican Church Nairobi na Kenya nzima, inaitwa All Saints Cathedral. Wanaharakati, civil society tisa, Amnesty International, Kenya Human Rights Commission wamepigwa na tear gas na magoon ambao hawataki, watu walikuwa wanataka wasikilize ile budget ambayo sisi kama alternative, United Alternative Government tulizindua. Na hiyo bajeti yetu kwanza inasema tutaondolea mbali kitu inaitwa SHA, SHI, SHO, SHU. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua aimũweta Mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe aikenga ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kwĩsĩla wĩw'ano wa ũvũngũ ũkonia maendeeo ma ĩlembeta ĩĩ. Watu ya Western Kenya, I want to talk to you as your cousin. This is the greatest conmanship and deception since independence against the people of Western Kenya by William Ruto, Musalia Mudavadi, and Moses Wetangula. The only clauses of the agreement has been honored ni kupatia Musalia kazi. Mũtongoi wa kyama kya DAP Eugene Wamalwa na George Natembeya maikũlya ĩlembeta ĩĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kũũngama na mũũngamo ũmwe na kũkwata mbau ngalĩko ĩĩ ya ũlei, maikũlya ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ kũlea kũvalaana. Jamaa nasikia hakulala, amemeza Brufen usiku mzima. Hakuna kugawa kura, tumekuwa tunapiga kura, tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja, ni sasa. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Nĩ kalivu mũtongoi mathaũnĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ala mathaũkĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo.